Posachedwapa tikupatsirani zimene wayankhula Bon Kalindo lero lino pa 15 July 2025. The DC, mwana woopsa kwambiri, mwana wovuta kulera, amene sindimanyumwisidwa ndi wina aliyense. Ndimangoyima pa chilungamo, ndipo chilungamo ndidzachipitiriza, makamaka kuwalankhulira Amalawi amene ndi othodwa, Amalawi amene ndi ovutika kwambiri, makamaka mu ulamuliro umenewu wa Lazarus Chakwera umene sunaonekeponso muno m'Malawi. Ziko lavunda, ziko limene tinkalitenga ngati ndi kwathu, koma kukumakhala ngati si kwathu. Zopano sikonkujanso ku Malawi. Kutenga 100,000 kuti ukagule zinthu, ukugulira mujumbo. Mavuto okhaokha masana ndi usiku, siku ndi siku, anthu kukhalira mavuto. Akakhala wanatenga ndalama za NEEF yo ndi ena kumachita kuthawa ndikumakagona kutchire. Omwe aja ankatenga mamaikofoni, mamegafoni, zoyimbira, ma PA, ndikumayenda m'mizi mukuti, "Thamangani, thamangani, mudzatenge ngongole, Chakwera wabwera kuti akuomboseni," ndi omwe aja akumasaka anthu ngati ndi nkhandwe, kumasakasaka anthu ngati ndi afisi kuti abweze ngongole. Malawi wafika povuta. Kwauza kuti ifetu ndalama iyi kapena ngongole iyi munatipasa nthawi yolakwika, sitinakolole. Bwanji mutipasenso mpata, tizitha kupereka pang'ono pang'ono? Akuti ayi, tikukubwereserani masherifi. Ziko ndilovuta, ziko la Malawi. Ziko lafika pena pake tsopano pakuti kodi tsopano tinkabadwiranji ifeyo? Lero tili ndi nkhani zikulu zikulu ziwiri. Monga mukudziwa kunena kuti dzulo kwasegulidwa kampeni ya chisankho chimene chikubwera cha pa 16 September. Komanso tilankhulapo nkhani ina yokhuza ndi State of National Address ya President Chakwera. Koma tisanafike kumene kwa Malawi, ndafuna ndikuziwiseni kunena kuti kafukufuku wathu wa Mombera University afika pa mponda chimera mawa, pamene dziko liziwe zenizeni. Koma ndangofuna ndikuziwiseni Amalawi kuti akuti nkhani imeneyi ya Mombera University imene inkanenedwa kuti akuti isegulidwa pa 5 February 2025, kulibeko china chilichonse, ndipo ndalama zinadyedwa. Ndipo talembera ifeyo Amalawi First kulembera ku Ministry of Finance kuti auze Amalawi zenizeni kuti ndalama za ku Mombera zidapita kuti. Komanso talembera ku Ministry of Education kuti atilongosolere. Komanso talembera kwa ma contractors. Monga mmene mukudziwa inu Amalawi kunena kuti news ya pa 25 October 2023 itatuluka, idaoneseratu kunena kuti ndalama zokwanira 9 point chakuti biliyoni zidapita ku Paramount Holdings. Ndipo tikufuna a Paramount alongosolere ku mtundu wa Amalawi: kodi ndalama zimene zizi zimene munalandira pa 25 October 2023 zokwanira 9 point chakuti biliyoni zidapita kuti? Komanso tikufuna atiuze a Deki Construction, Deki Construction, ndalama zo almost 10 billion, chifukwa nawonso analandira 9 point chakuti, a Paramount 8 point chakuti, imene tikaitenga masamu akusukulu kwathu 8 point chakuti imeneyo ndi 9 billion, pomwe apa aujene awa a Deki analandiranso 9 point chakuti, almost 10 billion. Kodi ndalama zimenezi zidapita kuti? Komanso talembera a ACB kuti afufuze bwinobwino nkhani imene iyi. Ndipo kamuthemuthe wozonse ndi mawa lino, pamene mtundu wa Malawi uziwe zenizeni, chifukwa ife sitikupanga zocheza iya. Osamakhala ndi atsogoleri wokuba, atsogoleri amene alibe chidwi ndi ziko lino, ndikumanamiza ngati afuna azitukula ziko lino, koma akudziwa kuti ndalamazo zikufuna zipite m'matumba mwawo. So tifuna tiyitanise ma contractors amenewa Ndipo msonkhano umene uzakhala live pa TV kuti Amalawi muzaziwe chilungamo. A Deki Construction azalongosole, komanso Paramount Holdings azalongosole, Ministry of Finance alongosole, komanso ACB agwirepo ntchito, aku education, chifukwa pamene paja kudapitanso pakati apo a minister awirima nthawi imeneyo ali ku education. Tiyayitananso amenewowo azalongosole kuti kodi Mombera University mmanena ija, mmanena yakuti yakumzimba yomweyi kapena panali Mombera ina? Chifukwa ikakhala Mombera yakumzimba, palibepo china chilichonse kupatula ntchito zimene adagwira nthawi imeneyo, nthawi ya DPP, Professor Arthur Peter Mutharika. Nthawi imeneyo ma contractors amene wanakagwira ntchito yabwino kukonza tala wokongola kumenekoko, kumalo kumeneko. Kuchokera pamene popo, ayi ndithu, mu 2023 kunaperekedwa makobiri phwamwamwa, koma palibe chimene chinatani chachitikako pakana lero. Kodi intake ija mukanena inu a minister awirima nthawi imeneyo aku education, popeza ndi system intake mmanena kuti ikhala yoyamba pa 5 Okutobala, 5, I mean 5 February 2023, I mean 2025, ndiye intake yache ndiiti? February yache mmanena iniyo ndiuti? Izizi tikufuna tilondoloze. And project imene isiyoyamba iya, tiyenderanso ma project ena amene analonjezedwa kunena kuti kumene koko kuyikidwa zinthu zosiyanasiyana. Even ya Orton Chirwa tiyiyendera, even ija ya Mzuzu Youth Center tiyiyenderanso, tidziwe kuti ndalama zimenezi zapita kuti, chifukwa tikuona kuti atsogoleri mwatitola kwambiri. Mwalitenga ziko lingati ziko lindi la amanu, mwalitenga ziko lingati kapena ndi lanu lainu, ni mudimba mwanu, mufuna muzipanga zina zilizonse zimene mungatani, mungazifune. So tikufuna tikuwuzeni Amalawi kunena kuti this nonsense must stop and this should be the last and first and last project imene mungatengere ndalama ndikumagawana m'manyumba mwanu. Iyi ndiye tigubuduzana koopsa. Tikufuna tidziwe chilungamo, chifukwa kumpoto ku ndi malo amene amakhala neglected, dera limene limatengedwa ngati kumakhala agalu okhaokha and kulibekonso anthu anzeru. Yeti anthu akumpoto ndi anzeru, anthu akumpoto ndi ogwirizana, anthu akumpoto ali ndi dera lokongola. And mukanafuna zimenezo, tikanangopanga imene jayo kuti alesi azizilamulira yekha, federal system of governance, aliyense azizilamulira yekha. Akumpoto akhale ndi chigawo chawo, apakati muzipanga zanu za zinyawu zanu, akumweranso nawo azipanga zawo, aku Eastern Region azipanga zawo. Chitukuko kuti bwenzi pano chili chabwino chabwino, koma mmapanga mmaopa, mmadziwa kunena kuti simuba bwino iyayi. So ndikufuna ndikuwuzeni Amalawi kunena kuti talembera a Deki Construction, zili ndiwo ayankhe asayankhe, komanso talembera a Paramount Holdings, ayankhe asayankhe, komanso talembera Ministry of Finance, Ministry of Education, komanso tawalembera ACB. Ndipo anthu amene watiyapana abwere pa live TV azalongosole ku mtundu wa Malawi. Zili ndi iwo, azabwere kapena asazabwere, but ife tipanga ma demo ochuluka kwambiri. Nkhani zikuluzikulu lero ni nkhani zokhuzana ndi kampeni imene yaseguliridwa dzulo. Tinkaona ngati kulankhulidwa za nzeru, tinkaona ngati ikhala kampeni yokomera wina aliyense, koma ndaona kuti izizizi, kampeni imeneyi si ya Amalawi. Kampeni imeneyi ndi ya Annabel Mtalimanja ndi azibale ake. Chifukwa, for example, ndingokuwuzani chimene chachitika kumene kujako, statement imene yanenedwa imene ine sindinasangalale nayo, imene sikumpasa Mmalawi ufulu okavota, ndi statement yonena kuti tiyerekeze kuti munthu unalembesa kuzomba, kaya ndiwe mphunzisi, kaya ndiwe wa polisi, kaya ndiwe wa army, komano siku limene lili lovota li wakapezeka uli ku Monkey Bay kapena wakapezeka uli ku Nkhata Bay, ati iweyo sukuyenera kukavota kumeneko. Yeti traditionally anthu akati akabwera kuzapangisa za zisankho, kaya achoka ku Lilongwe kupita ku Nsanje, kaya wachoka ku Nsanje kupita ku Mulanje, kaya wachoka ku Mulanje kupita ku Mwanza, oyambirira kuvota anali amenewowo traditionally. Now mukunena kuti anthu amene osakuyenera kuvota, sonati akamvotera ndani? Ufulu wawo uli patipo? Pali pena mukamapanga mapulogalamu anu muzisusana m'maofisimu kuti kodi is this real kapena are we doing justice or we are not doing justice? And it is completely out of order nonsense kuti mukakhazikise kampeni yomachita restrict anthu kuti asakavote mwamtendere, asakachite exercise ufulu wawo. So kunalinso bwino mwina zisankho zomukanangozilepheresa, ndiye mbwerese one party system yanuyo, muzilamulirana nokhanokha, chifukwa amene mukupangira muja zikuonekeratu kuti zisankhozi si za Amalawi, koma zisankhozi ndi za inuyo ndi mtundu wanu. Mukufuna muzilamulira dzikoli using an iron fist, mukufuna muzizunza anthu. So zisankho izizi kunali bwino zikanaunikidwa. And tithokoze amakhoti kunena kuti finally sopano alola kunena kuti zipani zosusa madandaulo wawo amveke mu khoti, nkhani yochita audit iwunikidwe, chifukwa umenewo ndi part of ufulu wa anthu kuti adziwe kuti kodi mumu muli fraud kapena simuli fraud. Osamatitola iya. Choncho tikuthokozeni inu amakhoti, mwaonesa kuti ndinu a independent amene simukondera wina aliyense, mmafuna chilungamo chikhale chilungamo. Choncho tithokoze makhoti popereka danga lonena kuti nkhani imene ya audit sopano audit iunikidwe, imveke, akhoti achite interpret whether it is right or wrong. Komano kwa ine I know kuti makhoti are going to do the needful kuti Amalawi achite exercise ufulu wawo. Nkhani ina yomalizira ndi State of National Address imene Amalawi ambiri tinayidikirira, imene tinkaona ngati purezidentiyo alankhula zenizeni, poganizira kuti Malawi muno masiku apitawo munachitika ngozi, munachitika kusakhala bwino, apolisi ndi army kumakaonerera azikwanje akukhapa anthu. Andipakana President Chakwera analankhula statement ali ku Nigeria, and anthu ambiri ananena kuti enu mamwiwala Chakwera angonena zimenezi, palibe action imene anganene, angatenge. And dzulo tinkayembekezera kunena kuti president uja, popeza sipano talowa mu nyengo ya kampeni, atenga action yeniyeni. Koma ayi ndithu, zolankhula zake zazii, kumanena kuti a Malawi alese ali ndi ufulu wopanga kampeni, ndiye tisadulirane malire. Yeti iyeyo akuziwa kunena kuti pa nambala 1 pali chipani chake chimene chikudulira anthu malire m'Malawi muno, umatumiza anthu azikwanje kumachosa mafulagi a anthu ena, kumakhapa anthu. Iyeyo president akuziziwa zimenezi. Ndi president odabwisa kwambiri amene amapanga zinthu nthawi zina ngati siye koma ali iyeyo. Muzakaona mwana akukutukwanani koma makolo ache osamtizimura, osamukhudumura, muziwe kuti mwanayo akumutuma ndi iwo makolo. And dzulo lija tinkayembekezera kunena kuti kutuluka statement yonena kuti ine ngati president, pa zimene zinachitika pa 26 paja, kukhapidwa kwa Anamiwa, therefore ndachita ndachosa ntchito IG, ndachosa ntchito minister wakumeneko wa Homeland, komanso ndachosanso ntchito commander wa army. Ine tumene ndimaganizira, koma ayi ndithu, olo kuyikambapo nkhani imeneyo, zimene zimakambidwako zazii, kunena kuti ayi, pakali panopa amene angapange mphulupulu kuamenya anzawo, amene kuwalesa anzawo, muzikachita ripoti ku polisi. Polisi yache itiyo? Mukachite ripoti ku polisi? Because m'Malawi munomo polisi has lost trust, anthu alibe naye chidwi. Mwinanso mukhoza kumanena kuti akachite ripoti ku polisi, polisi yache yopanga nokha ijayo imene mukuwagulira anthu ma uniform kuti azioneka ngati ndi apolisi? Simwati aliyense ali ndi ufuluso pano olankhula? Ndiyo ndikulankhula tikuna kuti kuli polisi ina ya fake imene mukuwapasa anyamata ma uniform, ndikumaye ena aziyika ma road block, ena azivala uniform kumakamenya anthu, kumakhala ngati ndi apolisi, asali apolisi. So when you say kuna kuti muzikachita ripoti ku polisi, polisi yache iti? Even or army imene, I don't trust the army now, because army ya lero lino ndi ya chipani, polisi ya lero lino ndi ya chipani. Ena ndi awo amene mwaona kuti amene osiyano mwachita transfer kuayika madera atali atali atalembesa kale ndi cholinga kuti ndi awo amukunena kuti asakavote. Cholinga chanu anthu amene akutalikireni kuti pa siku limene muzapanga zanu mofasa bwino. Ndiye ndafuna ndikuwuzeni kuti ndi uchisiru weniweni. Kunalinso bwino State of National Address yoyikati isakhalepo, chifukwa anthu zimene amayembekezera Malawi sizinali zimenezo. Komanso to Amalawi amayembekezera kuti paja ndinu statesman, mmalankhula ngati waku America. Mwinatu dzulo lija ndi pamenenso timukananena kuti ah, chifukwa chokuti kampeni yayamba, ndachoka kaye ku State House, ndapita ku nyumba. Nanga simene ayamba iye kampeni, Malawi muno president mulibe moto malinga ndi malamulo. Nimaona ngati musatira zimene kuti ampita kaye pa nyumba pa Area 16. Bon Kalindo kuputa tu nyolo tu basi tikoma lakazala alenawo kanthu kuti tilufululankhula. The DC, mwana woopsa kwambiri, the most dangerous child from Jeza Village, TA Mabuka, Box 76, Mulanje, Malawi, Southern Africa.